Narsarsuup siunissaa suli qulakkiivinneqanngilaq, ukiullu 50-it sinnerlugit najugaqartoq nunaqarfimmiiginnarusukkaluarpoq. Inuit aalajangiisorujussuunikuuvoq maani najugaqarnera, taamaattumik maani imaaliallanneq qimannavianngilaq. Pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nunat Killiit Illersoqatigiiffiata NATO-p Tyrkiami ataatsimeersuarneranni Kalaallit Nunaat akerleriissutaavoq. USA-p præsidentiata nunarput aqulerusullugu ippassaq oqaaseqaqqippoq. Kalaallit Nunaallu ullumi ajornartorsiuterujussuunerarlugu. Danmarkilli Kalaallit Nunaat illersorniarlugu piareersimasoq ministeriuneq ullumi akissuteqarpoq. Greenland is very important for the United States, but it's not important for Denmark. USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaat ajornartorsiuterujussuunerarlugu ullumi oqarpoq. Greenland is a big problem for us. Kalaallit Nunaat uagutsinnut ajornartorsiuterujussuuvoq, ajornartorsiuterujussuarlu allat tassaavoq piumagatsigit, piumasorujussuunngikkaluarpagut kisianni oqarfigalugit ilannguffigisinnaavatsigut tamarmilli naaggaarput. Kalaallit Nunaat USA-mit aqunneqartariaqartoq Trumpip ippassaq oqaatigeqqippaa. That should be controlled by the United States, not by Denmark. Kalaallit Nunaat USA-mit aqunneqartariaqarpoq Danmarkimiunngitsoq. USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaat pillugu ippassaq oqariartuuteqarnera nunanut allanut naalakkersuisup Múte B. Egedep Facebookimi ippassaq ilaatigut ima akissuteqarfigaa. Oqaaseqarnerani aammaarluni ersippoq nunatta aqunneqarnissaanik suli kissaateqartoq. Tatineqarnerpullu suli piviusuusoq, pissutsillu suli ilungersunartutut isigisariaqarivut. Killiffipput eqqissisimasumik ataatsimoorluta aalajangersimasumillu tunngaveqarluta suli inissisimaffigissavarput. Facebookimilu allakkani ima naggaserpaa. Siunissarput uatsinnit nunatsinni aalajangerneqassaaq. Taamaattoqarsimavoq, taamaattuassaarlu. Nunattalu tuniniagaannginnera ministeriunerup aamma ullumi oqaatigeqqippaa. Greenland is of course not for sale. Kalaallit Nunaat soorunami tuniniagaanngilaq. Neriuutigaarput kikkut tamarmik iligisagut ilanngullugit kalaallit namminneq aalajangiisinnaassuseqarnerat ataqqissagaat. Determination. Kalaallit Nunaat illersornissaanut Danmarkimiit piareersimallutik ministeriunerup Mette Frederiksenip ullumi naqissuseqqippaa. We are ready to defend every inch of NATO. NATO tamaat naalagaaffipput ilanngullugu illersornissaanut piareersimavugut. NATO-mi ilaasortamit allamit nunatullu sanilerisatsinnit tassalu Islandimit Kalaallit Nunaat kalaallit pigigaat aamma naqissuserneqarpoq. Greenland belongs to the people of Greenland. Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. USA-mut ilaalernissartik kissaatiginngilaat. Tamanna pillugu ersarissorujussuarmik oqaaseqareerput. Kalaallit Nunaat tuniniagaanngilaq, Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen Facebookimi taama allappoq. Kalaallit Nunaata siunissaa uagutsinnit aalajangigassaavoq, tamannalu allat akuleruffigissanngilaat. Tamanna nunatsinnik tiguaarusunnermik aqutserusunnermillu oqaaseqaqattaarnerup allanngortinnavianngilaa. Naalakkersuisut siulittaasuat taama oqarpoq. Qaqortumi mittarfiliornissaq pilersaarutaalermalli Narsarsuup siunissaa nalornissutigineqalerpoq. Narsarsuarmilu ukiorpassuit najugaqartut ilaata nunagisani imaaliallaannaq qimannaviarnagu oqaatigaa. Narsarsuarmi ukiut 50-it sinnerlugit najugaqartup nunaqarfik manna isumalerujussuunerarpaa. Inuuninni aalajangiisorujussuunikuuvoq maani najugaqarnera, taamaattumik maani imaaliallanneq qimannavianngilarput. Kommune Kujallermi nunaqarfinni Qassiarsummi, Igalikumi Narsarsuarmilu aqutsisut siulittaasuat Narsarsuup siunissaanut nalornisut ilagaat. Qinikkatut innuttaasut sinnerlugit ipiannginartorujussuuvoq aamma qanoruna siunissami pilersaarisiussasugut imaluunniit pissutsit utaqqiinassavagut. Taannalu qinikkatunga nuanniitigisorujussuuara killiffik. Amerikkarmiut nunatsinni sakkutooqarfilioqqinniarlutik pilersaarutaat DR-imi aprilip 15-ianni saqqummiunneqarpoq. Sakkutooqarfinngussapallu nunaqarfik najuinnassanerlugu nalornissutigineqarpoq. Tassa maani najugaqaannarsinnaanerput nalornartorujussuanngorsinnaavoq, soorlu sakkutooqarfik qanoq Amerikkarmiut maanga pilersitsissappata sakkutooqarfimmi, taava innuttaasut maani angerlarsimaffeqartut qanoq pineqarumaarnerat ilisimanngilarput ullumikkut. Narsarsuaq sakkutooqarfinngoqqissanersoq Moritz Carlsenip aamma paaserusuppaa. Sakkutooqarfiit ingerlassaguni ilumut ingerlaqatigiissinnaappat nunaqarfittullu sakkutooqarfittullu. Taanna misissoqqunartorujussuuvoq, tassani paasissagatsigu qanoq ingerlariaqqissinnaanera. Ukiut 50-it sinnerlugit Narsarsuarmiuusoq namminersortutut suliffeqarfiuteqarpoq. Siunissamilu namminersortuuginnassanerluni aamma nalornissutigaa. Siunissaq qanoq isikkoqarnersoq nalullugu oqitsuinnaanngilaq. Tassami aamma namminersortutut ingerlaniarsarivugut maani Narsarsuarmi. Taavalu siunissaq aalajangiisorujussuusussaavoq maani namminersortutut ingerlaqqissinnaaneq. Kalaallit Nunaanni Politiit Maniitsumi suliaq pinerluttoqarsimaneranik paasiniaavigileruttorpaat. Tassani inuit marluk toqungasut Maniitsumi angerlarsimaffimmi ippassaq siumorneqarput. Pinerluttoqarsimaneranik toqusoqarneranillu misissuisartunik Danmarkimit ikiorneqarnissartik pisariaqartillugu aggersaasimallutillu politiit nalunaarutigaat. Pisumi inunnik allanik akuusoqarsimaneranik takussutissaqanngitsoq paasiniaanerlu suli ingerlanneqarmat politiit annerusumik oqaaseqarsinnaanngikkallarlutik aamma nalunaarutigaat. Sermitsiami isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu juunip 29-aniit septembarip 29-at tikillugu sumiiffimmi aalajangersimasumi angalaarneq inerteqqutaalersoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Sermitsiami timmisartumik siorna ukiakkut ajunaartoqarnera tamatumunnga pissutaavoq. Timmisartup aseqqukui suli nakkaaleratarsinnaapput. Sulilu timmisartunik ajutoorsimasunik misissuisartut sumiiffimmi misissuisarlutik. Politiit sumiiffimmi allagartalersuereerput, allagartallu malinneqarnissaat innersuutigineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen Paamiunut Qeqertarsuatsiaanullu angalasussanngorpoq. Paamiuni ilinniarfinnik suliffeqarfinnullu aqagu pulaarnissaq pilersaarutaavoq. Innuttaasunillu katersortarfimmi taqqisuuni aqagu ualikkut nalunaaqutaq pingasuniit tallimat tungaanut ilasseqatigiittoqassalluni. Qeqertarsuatsiaani katersortarfimmi innuttaasunik kaffisornartalimmik tallimanngorpat nalunaaqutaq 10-niit 10 qaangerlugit tannerpigasuniit ilasseqatigiittoqassaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens-Frederik Nielsen Nuummut tallimanngorpat utissamaarpoq. Amerikamiut Danmarkimi aallartitaqarfiata USA ukiuni 250-inngortorsiutigaa. Nalliuttorsiornermullu Air Greenland aningaasanik tapiissuteqarpoq. USA-p namminiilivinnermik nalunaaruteqarnerata juunip 24-ani ukiuni 250-inngortorsiorneqarneranut atatillugu Amerikamiut Danmarkimi aallartitaqarfiata politikerit nuimasut inuussutissarsiornermik ingerlataqartut sakkutuullu nuannannissamut qaaqquai. Nalliuttorsiornermut aningaasaleeqataasunut ilaallutik Air Greenland. Air Greenlandip Amerikamiut Københavnimi aallartitaqarfiata malunnartitsinerannut aningaasaliivoq. Air Greenlandimit ukiut arlallit ingerlaneranni inuussutissarsiornermut tunngatillugu suleqatigiinnarnissarlu siunertaralugu tapiissutaavoq. USA-p Danmarkimi aallartitaqarfiani aallartitap oqarnera naapertorlugu inuit tusindit ullorsiornermi peqataapput. Piffissami Amerikamiut præsidentiata Donald Trumpip nunatsinnik tiguaanissaminik kissaateqarnini suli oqaatigisarpaa. Tamanna uani sapaatip akunnerani NATO-p Tyrkiami ataatsimeersuarnerani kingullermik siorasaarutigaa. Air Greenlandip aningaasaliinermik oqallisigineqarsinnaanera paasilluarpaa. Aningaasaliinitta nunat assigiinngitsut akornanni Politikkikkut inissisimanermut tunngatillugu oqallisigineqarsinnaanera paasilluarparput. Air Greenlandip nunatta pisiarineqarsinnaannginneranut pingaarnertut oqariartuutigineqarnera tapersersorpaa. Tamannali nunatta inuussutissarsiornermut ammasuuneranut aamma attuumassutillit inuussutissarsiornermilu attaveraatit aalajaatsumik silatusaartumillu suleqatigiinnarneqarnissaanut allanngortitsissanngilaq. Amerikamiut Danmarkimi aallartitaqarfianut aningaasaliissuteqarneq Naalakkersuisunit immikkut akuersissutigineqanngitsoq Jakob Nieder Sørensen oqarpoq. Aningaasaliineq Air Greenlandimi ingerlatsinermut inuussutissarsiornermullu tunngasumik aalalagiineruvoq. Tamannalu Naalakkersuisuniit immikkut akuerineqartussatut saqqummiunneqarani. Timmisartuutileqatigiiffiup Amerikamiut aaqqiissuussineri allat aningaasaliiffigineq ajorlugit ilanngullugu oqaatigaa. Air Greenland Amerikamiut aaqqissuussinerannut suliffeqarfinnulluunniit allanut aningaasaliineq ajorpoq. USA-p Danmarkimi aallartitaqarfianut 10.000 koruuninik aningaasaliisimanertik Air Greenlandip oqaatigaa. TV-kkut nutaarsiassiinerput tamaanga killinnialissuarput, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.